let me just get a few things handled. What vacation are you 18th of August? 18th of August. Ông cái cây cho cái gì cây bôi đi cây cây đi. Ông đi biên đi. Cây cây đó đi. Mary season ya. Ya, it's Mary season ya. Hopefully it's not bad. Yeah, I used to like I'm just tired. You just arrived to Munisotaram. Exciting day, exciting day. We have the owner of the Jade Buddha. He is here with us. So this session is going to be a 45-minute session. It's a Q&A session. But the first part of the session, he's going to go over the challenges that he had to go through in making the Jade Buddha. And this is ready for you here. Would you please roll the drums to get this special guy up and running? He is an Australian citizen, and here he is. After a snap of a picture over there, all the ladies seem to love him. Some of the questions that I had asked, some of the people asked me, is he single? What is his height and weight? Those are quite personal, isn't it? We'll see if he's going to give us some of those answers. So please help me welcome Mr. Ian Green. The owner, the founder of Jade Buddha. 8 feet high, 4 tons. It's a priceless value, pure jade. He's going to go over the session here. He's going to go over briefly the jade, the finding of the jade, and then after that we'll do a Q&A session. So for those of you that are standing in the crowd, I know you're excited, but would you please, if you could, find a seat so that way some of the people behind you that are sitting down, they can also see Mr. Ian Green. So I sincerely appreciate that a lot. So if you could, besides the camera people, if they can, if you want to sit here, fine. And if not, please find a campus. He may not, but Mr. Green is a vegetarian. And I can tell you, I had to be vegetarian for this whole week. It's not bad. It is not too bad. I liked it. But is he going? So I'm not going to make this much of a speech. I want to talk briefly, just for a few moments, to give you some of the background, and then afterwards let's have an open discussion to discuss anything that you want to hear. Thank you very much. Hai năm mỗi tiết còn lúc đi sẽ đây sao sao ở bị quạt đây ở bị quạt Munisotaram ở nhiều thằng ta sẽ đây là o cứ là hiệu của quạt Munisotaram nhiều nâng cao một bị nam mố bị trầm nam mố hai tơ anh nhát hay xong chơi và bóng ôn dưới để luôn ban lưới hay và hai chia các con mặt bàn lưới hai mặt bàn con thả tơ quạt không chỉ đẹp nào về đấy. សូមបងប្អូនជួយតែបាយខ្លាំង
ជាសំណង់ទាំងឡាយដែលកើតឡើងគ្រប់សមិទ្ធិទាំងអស់នៅក្នុងវត្តមនីសតារាមគឺកែវមនីជូតក្បាច់នៅខាងស្ដាំដៃរបស់ខ្ញុំបាទនោះគឺថានៅប្រាសាទដែលប្រពុតប្រុសព្រះបញ្ចវិធីហ្នឹងគឺការទាំងអូលទាំងអស់ហ្នឹងគឺលោកជាបាទចៅយ៉ាវសុកជាបាទសុកជាលោកយ៉ាវសុកជាបាទ លោកជាក្បាច់របស់បាទបើយើងជានួទាំងអស់នឹងទៅគាត់ណាប៉ុន្តែកិច្ចការទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវក្រោមការដឹកនាំវត្តយើងគឺថាមានក្រុមអភិបាលបាទដោយក្រុមអភិបាលហ្នឹងមានចំនួនច្រើនប៉ុន្តែពេលនេះខ្ញុំសូមឆ្លៀតឱកាសសូមអញ្ជើញនាំឲ្យស្គាល់បាទអនុប្រធានទី2គឺលោកពេកសានអ៊ូបាទគាត់នៅខាងស្ដាំចាសូមជួយចែកដៃអបបាទបន្ទាប់មកគឺលោកយ៉ាណាត់ចិត្តក៏ប៉ុន្តែគាត់អត់បាននៅទីនេះទេក្នុងជំនាញទេប៉ុន្តែខ្ញុំបន្ទាប់មកក៏មានកិត្តិយសនឹង is a dumb question. They're all good questions. So, okay, just raise your hand and we'll be glad to get this session going. Why do I do this? មានសំណួរចាការសួរហ្នឹងគឺជាការជាការរៀនសូត្រជាបញ្ញាបង្កើននៅការចេះដឹងចាបើសិនជាអស់លោកស្រីពុទ្ធបរិស័ទមួយឈ្មោះហូនទីជូនបើសិនជាមិនចង់ឲ្យឃើញមុខក៏គឺឮទៅសំឡេងក៏បានដែរចាអត់អីទេចា Let me open up with a question for him and we'll see if he can answer it here. Sometimes it's the best way to stumble the guy, but I don't think this guy has never stumbled. He spent a week with me, and it's been a very pleasant. The first question. Thank you very much. So I've been a Buddhist for 42 years, and I first encountered Buddhism on a trip to India when I visited Assam, which is the នៅពេលដែលដំបូងបងអស់ខ្ញុំបានទៅប្រទេសឥណ្ឌាហើយទៅបានសួនឧទ្យានទៅនៅសួនឧទ្យានមួយដែលជាទីកន្លែងល្អប្រពៃសម្រាប់ប្រវត្តិនៃពុទ្ធសាសនារបស់ Please have a question មានសំណួរអីបងប្អូនគួយឈ្មោះណាចាសំណួរyeah right there There's so many different images of the Buddha What inspired you to design the Buddha statue? That's true. If you look at a Buddha from China, he's very brown. If you look at a Buddha from Thailand, he's got very high crown on the head like this. So every country that creates Buddha statues, they're all different. But we based this one here on the Buddha in Bodh in India, the very place that the Buddha was enlightened. And so this, to many people, is the closest that the Buddha actually was when he was alive. សំណួរបានសួរថាតើលោកធ្វើប្រពុតបដិមាកែមនីចូលនេះដោយទទួលអធិពលពីណាមក Thank you. Any other questions? Those are great questions. How about tell us a little bit about the tour, Mr. Green. ការតាំងប្រពុតបដិមាកែវនីចូលនេះគឺនឹងមានរយៈពេលដល់ណាទៅចម្លើយគាត់គឺថាយើងនឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃមួយនៅក្នុងចំណោមថ្ងៃចុងក្រោយដែលនៅវត្តមនីសតារាមមានការតាំងរូបនេះបន្ទាប់ពីនេះទៅគឺនឹងទៅ Nebraska រួចហើយនឹងទៅ Portland Oregon Seattle ហើយនឹងតទៅទៀតនៅក្នុងពិភពលោកទាំងមូលកែមនីចូលនេះតាំងនៅនេះរបូតឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចចម្លើយមិញគាត់ថាគាត់បានឆ្លើយហើយគាត់ថាចេញពីនេះទៅគឺទៅ Nebraska ដូច្នេះគាត់តែជាបណ្ដោះអាសន្នទេដែលមកតែងតាំងជូនបងប្អូនទស្សនានៅក្នុងទីវត្តអារាមនេះបាទសូមអរគុណ You already answered to the question that how long you intend to stay the Buddha in this temple. You already answered. សួរថាតើនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់លោក Green ហ្នឹងលោកតាំងចិត្តថាព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ហ្នឹងគឺជាកាតឬគឺតែជាព្រះឬក៏ជាតែបុគ្គលដែលគ្រាន់តែជាអ្នកបង្រៀនទៅថា
mà giờ chỉ kêu cha rư năng cha Master Green, in your heart, the unit of human being or supreme human being. So the one difference between Buddhism and many other, most religions, is that so the Buddha began as a human being with all the same suffering that we have, and his search was to find a way out of that suffering. So from that he found the path to enlightenment, and his lesson to us is that we also can follow his footsteps and become enlightened as well. So there's not to, if something is wrong with our life, it is not because it is someone else's fault. It's not because the God is there and the God is not looking after me, or the government's not looking after me, or whatever. The responsibility is ours to create. Of Buddhism, a strong message, and it's why people like myself, Westerners, are often attracted to Buddhism, because it makes it responsible. You don't need to accept anything just because someone says so. You don't have to accept anything just on faith. You have to work this out for yourself. Okay. I was about to say that it's wrong, but he said himself. ការខុសគ្នារវាងសាសនាព្រះពុទ្ធគឺព្រះពុទ្ធសាសនាហើយនិងសាសនាដទៃទៀតវានៅត្រង់ដូចនេះសាសនាដទៃទៀតក្នុងព្រះដែលបង្កើតលោកទៅទេតាមពិតទៅសាសនាព្រះពុទ្ធនិយាយឡើងអំពីការយល់នោះការបំបត្តិសេចក្តីទុក្ខវានៅត្រង់លក្ខណៈដូចនេះគេមិនអាចនិទុកមកឲ្យខ្លួនយើងហើយត្រូវតែរកបំបត្តិការទុក្ខនេះបានខ្លួនយើងរឿងមួយដែលគួរឲ្យកត់សម្គាល់បំផុតគឺថាកាលណាមានសេចក្តីទុក្ខនេះហើយកាលណាមានសេចក្តីទុក្ខនេះហើយរូបពីចំពោះ Mr. Green ក៏ប៉ុន្តែមុននឹងសួរសំណួរនេះខ្ញុំបានជម្រាបបងប្អូនវិញហើយថាការដឹកនាំទាំងអស់សេចក្តីចម្រើនលូតលាស់របស់វត្តមនីស្តារចូលក្រោមបានគង់នៅមុខពុទ្ធបងប្អូនស្រាប់បាទអញ្ចឹងថាសូមបងប្អូនទទួលស្គាល់ព្រះអង្គសូមតបសរសើរពីស្នាព្រះអង្គបងប្អូនដែលបានជួយគ្រប់គ្រងធ្វើឲ្យការចម្រើនលូតលាស់នេះបានដល់ប៉ុណ្ណេះបាទសូមអរគុណ About of Munisotaram Buddhist Temple under leadership of Venerable Mansang គួរថាតើទីកន្លែងអចិន្ត្រៃយ៍ដើម្បីតម្កល់ព្រះពុទ្ធព្រះបដិមាករកែវនីជោតនេះនៅកន្លែងណានេះសំណួរទី1សំណួរទី2តើលោក Mr. Green បានជួយមកពីប្រទេសណាបាទសូមអរគុណ I have two questions. One is Mr. Green នៃព្រះពុទ្ធបដិមាកែវនីជោតនៅទីនោះគឺនៅទីក្រុងម៉ែលប៊ននៅជិតទីក្រុងម៉ែលប៊នយើងបានធ្វើចេតិយមួយដ៏ធំខ្ពស់មានកម្ពស់165 feet នៅខាងក្រោមចេតិយនោះទីនោះហើយជាទីតាំងរបស់everything for the Jade so far the Jade Buddha, first of all, the boulder of Jade that we bought in Canada was worth just over $1 million US dollars. So then we had to buy it. Of course, I didn't have $1 million US dollars in my pocket. So we nâng cái hạt cầm cá thoáng một cái đại môn là bán co sang cái ca mình chốt vitamin ca để sau khi của ông làm này hạt tá mình ti vô nhiều thứอย่างnào bán chuyện bán của ông hay cái nát cầm cá để ông nát tươi co sang làm bán đò là o thì chẳng phải chọn phần nào là hôn ở bờ tây bán cao trở xa là tao có ông liên nhà nhiên vô thời nhà
ចិត្តយើងឃើញយ៉ាងម៉េចថាតើគឺមិនមុនគោបានចាប់ផ្ដើមដើម្បីឲ្យជាពិសេសការចំណាយបន្ថែមលុយសឹកតិចថែមទៀតនឹងតំណាងហើយនឹងអ្វីទាំងអស់ដែលរួមផ្សំនេះដើម្បីឲ្យអាចកើតជាព្រះវិហារដ៏ស្កឹមស្កៃយ៉ាងនេះដូច្នេះខ្ញុំប្រកាសថាសូមបានជាបានទៅ For the statue of Jade Buddha to realize it must be built by one development. What about the monastery of what Munisotaram, the statue, the temple, everything in this place? In such a beautiful place, សូមចម្រើនពរដល់លោកព្រានហើយនឹងអស់លោកស្រីពុទ្ធសាសនិកដែលកំពុងមានស្តារយើងហើយចំពោះអាត្មាភាពដែលគ្រូបរិស័ទមានទំនួលសួរថាតើកសាងព្រះវិហារកសាងចិត្តដីកសាងបុស្តិកឬក៏វត្តអារាមនេះគឺមានសុបិនអីឃើញដែរឬទេវាមុនណាអាត្មាភាពក៏សូមជម្រាបថាអាត្មាភាពបានចេញពីប្រទេសកម្ពុជាដែលដើមដំបូងដែលមានដើមកំណើតនៅកម្ពុជាក្រោមហើយក៏ភពនៅប្រទេសកម្ពុជារយៈកាល10ឆ្នាំឆ្នាំ1986ដែលបានគ្រប់គ្រងរបស់គាត់ពីស្តារាមនេះប្រមាណជិត18ឆ្នាំដូច្នេះអត់មុននោះគឺអត់មានសុបិនមែនគាត់ថាបរិស័យរបស់វិស័យរបស់ជាពីអតីតជាតិមកលោកស្ទង់នឹងបច្ចុប្បន្នដែលមានបានផ្សាយជាមួយនឹងប្រសងជាមួយនឹងគណៈកម្មការជាមួយនឹងបរិស័ទយើងនៅជើងវត្តនេះដែរទៅបរិស័ទរត់មាននេះដែរយើងជាពុទ្ធសាសនិកគឺមានបានផ្សាយជាមួយគ្នាតែណាបើយើងមានបានផ្សាយដល់បុត្រសាសជាមួយគ្នាហើយក៏សេចក្តីបំណងសាសនាក្នុងទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកឬរហូតដល់ទៅក្នុងពិភពលោកក៏សេចក្តីស្រឡាញ់ពេញចិត្តក្នុងពុទ្ធសាសនាសេចក្តីស្រឡាញ់ពេញចិត្តនៅក្នុងវប្បធម៌អរិយធម៌គេមិនដឹងរបស់ខ្លួនក៏ដែលបានញ៉ាំមហាតីរបស់ខ្ញុំកាលណាមកជាក៏ដែលមានឱកាសនិស័យស្ដាប់នឹងរួមសហការជាមួយនឹងក្រុមយើងទៅរដ្ឋមនីស្តារដីរដ្ឋតន្ត្រីដីណាគឺ99%គឺជាសប្បុរសធម៌ទឹកចិត្តរបស់ខ្មែរយើងដែលបានឯកសារធម្មការហើយដែលមានឧបនិស្ស័យល្អទៀតណាគឺថាបានឧបនិស្ស័យគឺថាលោកជាងសវណ្ណដែលជាមេជាមានឧបនិស្ស័យជាមួយនឹងជាងបាច់បានមកដល់សាររដ្ឋនេះទឹកដីមានស្តាររួមជាមួយនឹងកម្មការចំណោះនោះដែលចំណែកជំនាញខាងជាងផងជំនាញខាងបាច់ផងអាត្មាលើកទឹកចិត្តថាបើឥតមានជាងមកដល់ខែ8ឆ្នាំ2009ក៏បាននាំប្រសារីភាពនឹងដូចបំណងប្រាថ្នាហើយបន្តនេះគឺដែលបំណងតែក្នុងទៀតគឺថាធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីកសាងសង្គមវិទ្យាឲ្យបានសម្រាប់ជាស្មារតីដើម្បីបន្តត្រឹមបរមសារជាតិក្នុងអនាគតកាលបើហើយជាយ៉ាងយូរបំផុតណាក៏ពួកនៅកសាងពុទ្ធរូបតាមព្រះអង្គមានពុទ្ធរូបក៏តែជុំវិញរបស់សមិទ្ធផលទាំងអស់គឺក៏បានហើយជាពីលៀងចម្លាស់ហើយសូមពុទ្ធបរិស័ទជ្រាបនៅអំពីសមិទ្ធផលដែលនៅក្នុងវត្តនេះស្តារាកិច្ចការកសាងរបស់នេះដែលសេចក្តីត្រឹមបរិស័ទទាំងអស់គ្នាបងហើយបានជាយើងមានសេចក្តីខ្លាំងក្លាដោយបានដឹកដំណឹងប្រជាពលរដ្ឋតាមព័ត៌មានតាម DVD ក៏តាម website តាម YouTube និងហើយរហូតដល់គណៈកម្មការយើងបានទំនាក់ទំនងខាងអង្គការមានវត្តណាទទួលទៀតបានជាខ្ញុំកាលណាជាមួយនឹងគណៈកម្មការយើងទាំងអស់ក៏បានឯកភាពគ្នាទទួលប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីមកប្រពៃពិធីបុណ្យហើយយើងរៀបចំធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមាន previous time that we feel and we do all the good things together and that's why we come and join together have the same mind, the same feeling, the same spirit. We dedicate that to make this place a Buddhist center, a center not only for Cambodian to worship, but it's a center to support the peace according to the Buddha's teaching.
the Buddha teaching about all beings needed to sustain the world. So in that pretext, in that we decide to build it, and we have the support, and we even have any money from any public fund. It's just the money from the community support. I could say that it's 99% of the well I pay for your expense. No, it's from $1, from 1 penny, from $5, $10, $10,000, all level of all and that's why we decide to build the most. We think that is the most beautiful stupa in this area. And then we realize it's about 80 expenses based on the support of our community, like all of you residents here. And I'm sorry. How did we raise some of these funds? It's you and me, the people that are standing behind you, in front of you, your neighbors, your friends. Those are the money that comes into this facility. And we would like to sustain that for your generation, your little kids that's just walking holding a red balloon there. Mr. Green, you have already met Honorable Munson, yes? And you heard about him, a lot of good things about him. You know, I really value Mr. Honorable Munson. Here, a lot of the people would ask him, can I do this? Can I do that? His answer is yes. It's achievable. Okay? And this is the first time that you ever held the largest Buddha of Cambodian Buddhist temple. And you and I had discussed on a way drive out here that you have a magazine